I want to see you in person. I want to see you in person. I want to see you in person. ຂ້ອຍຢາກເຫັນເຈົ້າຕົວຈິງ. I'm worried about you. I'm worried about you. I'm worried about you. ຂ້ອຍເປັນຫ່ວງເຈົ້າ. I am sorry. I am sorry. ຂ້ອຍຂໍໂທດ. Forgive me, please. Forgive me, please. ໃຫ້ອະໄພຂ້ອຍດ້ວຍນະ. I miss you so much. I miss you so much. I miss you so much. ຂ້ອຍຄິດຮອດເຈົ້າແຮງ. I didn't do it on purpose. I didn't do it on purpose. I didn't do it on purpose. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈ. I won't do it again. I won't do it again. I won't do it again. ຂ້ອຍຈະບໍ່ເຮັດອີກແລ້ວ. I promise. I promise. ຂ້ອຍສັນຍາ. You are my heart. You are my heart. ເຈົ້າແມ່ນດວງໃຈຂອງຂ້ອຍ. You are my angel. You are my angel. ເຈົ້າແມ່ນນາງຟ້າຂອງຂ້ອຍ. You are my everything. You are my everything. You are my everything. ເຈົ້າແມ່ນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງຂອງຂ້ອຍ. You mean so much to me. You mean so much to me. ເຈົ້າມີຄວາມໝາຍກັບຂ້ອຍຫຼາຍ. I need you like a heart needs a beat. I need you like a heart needs a beat. I need you like a heart needs a beat. ຂ້ອຍຕ້ອງການເຈົ້າຄືກັບຫົວໃຈທີ່ຕ້ອງການເຕັ້ນ. If I know what love is, it is because of you. If I know what love is, it is because of you. If I know what love is, it is because of you. ທີ່ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຄວາມຮັກແມ່ນຫຍັງ ກໍເພາະເຈົ້າ.